Jóhanna Sigurðardóttir, the airline stewardess that became the only woman MP for the Social Democrats for 11 years. In wake of the Women's Liberation Movement, she became a minister, the only woman in three administrations. Í ríkisstjórn Davíðs Oddssonar var þetta nú sérstaklega erfitt og mér leið mjög oft illa í þeirri ríkisstjórn. After losing a bid to become chairman of the party, Jóhanna said the famous words. Minn tími mun koma! She resigned as a minister and formed a new political party. En það sem fyrir okkur vakir er fyrst og fremst með þessar hreyfingu að breyta þeirri tekjuskiptingu sem í landinu. When the Social Democratic Alliance was formed, she was passed over as its chairman. Although she was a minister in the administration in the financial crash of 2008, she was by far the most popular politician and became the first woman prime minister of Iceland. Her time had come. Ég legg mjög mikið metnað í það að þjóðin fái nýja stjórnarskrá. Og þingið hefur alla forsendur til að ljúka málinu með farsælum hætti áður en að kjörtímabilinu líkur. Árni Páll Árnason, formaður Samfylkingarinnar, sagði í gær að engin leið væri að Alþingi kláraði stjórnarskrármálið fyrir þinglok. Ég held að sé búin að skjóta sér mjög alvarlegu fótum með þessu. Það bara hreinlega allt brjálað í okkar röðum hinn sem ég sko. Hann sagði sjálfur að hann hefði átt umboð þingflokksins sem hann hafði ekki. Ríkisstjórnin verður því að reiða sig á stuðning að minnstakosti eins þeirra til að halda velli á mánudag. Þetta náttúrulega tæpi meiri hluti. Við verðum bara vonaðið besta. Annars verðum við að besta staðu eftir. Innan úr þingflokki Samfylkingarinnar berast fregnir af óánægju með hvernig formaður flokksins Árni Páll Árnason hefur haldið á spilunum. Náttúrulega þetta ekki bara áfram í dag? Jú, við erum að reyna nú að semja að loka þessu kvölda. Þeir alltaf gælum að tala náttúruvendina bara fram á kvöld? Já, ég ætti bullandi mál þó. Skilabóma frá þingflokksfundi og FG. Sem eru hver? Þeir séu til að láta stjórnarskrána að liggja á. Ha? Ég skil ekki hvað að skilja hér á þingi. Ég skil það. Nú hefur stjórnar meiri hlutin ákveðið það að jarða stjórnarskrártillögunar sem að almenningur vill fá sér nýja stjórnarskrá. Við segjum að þetta sé baráttan Ísland. Jóhanna, the last battle. Premiere 15th of October 2015.